Assalamu alaikum. Onorar muúntu házir óiyi de aijja arekkán kaháni loiyóre. Kaháni gán óilde duwá fúañijja fua sirahánat beraitó giyé. Sirahánat beraitó giyé de éçe duwá bandor bicí cúndor gorí kélar. Uggúa dháke uggúa, uggúa loi uggúa cótani gorí gorí bicí cúndor gorí kélar. Ar hoddúr giyé duwá bak uggúa loi uggúa boóut dure dure nam mukandár gorí gorí tíyai táikke. Fúañijja fua báiye hoódde, hoódde uçá hoódde bandor dunúa keén cúndor gorí kélar, hoódde eçé hoódde bak dunúa soó. Hoódde uggúa dháke uggúa dái fán tíyai táikke. Te fúañijja fua ar uggúaye hoódde, hoódde ikká aitó óile. Eén hoiyóre bandoror dháke nigiyé. Hoódde uggúa dola loiyóre honó uggúa bandororé mar. Te fúañijja fua báiye uggúa dola loiyóre bandor uggúare maijjé. Uggúare zettón maijjé, dháke ar uggúa accíl íba dáiyore boóut dure giyé. Te yá hoódde ikká ai. Eén hoiyóre bagor dháke nigiyé. Hoódde bak uggúare dola mar. Itte uggúa dola loiyóre bak uggúare maijjé. Ar uggúa dure zibá accíl, íba duñri aiyé muúntu tíyai giyé. Te fúañijja fua báiye buzádde, bandoror gín óilde misá adot dóiya. Saité hoódde cúndor gorí, ezzon dháke ezzon cúndor gorí asmán lager. Uggúa loi uggúa cúndor gorí kélar fán lager. Hoódde dola uggúa maijjé bar, ubar gat foribar age dháke accíl íba dun. Hoódde bagor gín óilde asól adot dóiya. Dola uggúare maijjós, uggúa musibotot foijjé ba duñri aiyóre íba muúntu aitté giyé. Ín óilde asól adot dóiya. Dháke táiyore kúci aci goron yían adot dóiya no. Asól adot dóiya óilde musibotot tar thaimor mazé dháke lotton yían óilde asól adot dóiya. Te añárar eçé hodún bondú bandób ól asé, saité kúcir thaimor mazé beggún fúañti táki, kintu honó zon musibotot baijjé de óile thaimor uore ezzonoré lon no. Zeén niki bandoror dóilla, ezzonor gat dola foribar age ar ezzon boóut dure zaigói. Ín óilde misá adot dóiya. Te ze zeddúr fare eddúr cesta goijjúm de adot dóiya daháile sóiyi adot dóiya daháibolla. Zeén niki bagor dóilla, uggúa musibotot faijjé ar uggúa duñri aiyóre muúntu kaba deki. Éilla adot dóiya daháibolla cesta goijjúm. Onoráttu kaháni gán zodi bála lage de óile video gán like goriba, comment goriba, share goriba. Ar page or mazé zodi notun ói táko de óile page ore follow gori rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.